Hi guys, puthot vangthulo Kongka channel ahin pen. Kadokave aphan sitame adap kimi akardom. Lasi pini a-video aphuthak abangke lalo. Dak Diphu Taralangso along pini 17 November Karbi Anglong Day katalon along an neli sitame kedunji, haladak kedunji aphan chesik-etlo, hem pen bar-etlo, neli ke dak Taralangso si do he. Atumi si kevang, lasi non abangke hadak adim aklong an pali dun pu ko-ansi alir alon kedo ma. Lasi neli video kecheng pen kejut an nanglangdun thornon, neli nangpaklang. Non abangke dampo pulo jo, dambomlo don atum, lasi nanglangdunbom dei. Adim lele lang dak pen sitame helo-il he. Ekeng pensi kedam. Gari abang hem bidi kangkoklo, ekeng pensi juipon rom rom asonlo pusi, ekeng pensi dambomlo don atum dei, nanglangdunbom. Neli ke sandal pensi pini ke kedunji pu jo. Keng op ave. Dambomlo guys, tum jo dei, adim ke lele lang, dak pen sitame la music kerot lahai, band kethip lahai arjulonglo, anja sopik. Arji ta mere rason lima jo. क्या बोला तूने? Arji ta mere rason lima jo. Ani khorong ma, mek bang charong le. Ningvelo singer atum lun kelunji pu. Singer pu kali, lunsepo pu, Karbi YouTuber pu na. Singer pu kali, lunsepo pu, Karbi YouTuber pu na. Ningvelo, Ritu Rebar lapen Sunidhi Chauhan atum lun kelunji, nelitum sitame langdun longpo pusi ning chethelo live along, mane lahai atum aphan ke film arlo lahai si theklong chot mati di. Non abangke ningve ke a-real thekdun longpo. Achar pen sitame langdunpo, thekdun longvek nangpo laijal, ledappo adim an. Non dambomlo dei guys atum, nanglangdunbomnon neli video. Isi alam neli channel subscribe kre an atum sitame non ma subscribe tha dei don atum ho, dambom. Oh, don atum nanglelo. Taralangso aklam along an. Non dambomlo pu an. Oh, lahai hem dam nang yo. Don atum non neli nangpaklangponpo, ahamphang ahamphang kedo adim, lasi nanglangdunbomnon, neli nangpaklangponpo dei ho. Ladak ke Kuki ahemtun lo. Ladak abangke Hamar ahemtun ahem lo. Ladak ke Khasi ahemtun ahem lo dei don atum. Ladak ke Assamese ahemtun ahem lo, Marong, Marol. Ladak ke Adivasi ahemtun ahem lo don atum dei. Adivasi. Ladak ke Gorkha ahemtun ahem lo don atum, neli ahem nangpaklangpo dei ha. Gorkha dak ke dui tala jo ahem plangpik. Neli arlo an damji, lasi nanglangdun tha don atum dei ha. Gorkha pu ahem arlo an neli kelut damji dei. Arlo series mate adong kam arlo bom. Non abangke ladak kelun. Korjang dopik dei jo. Oh, labangke langmesen. Nang arlo bom lang dei. Guys, non arum dam bom lo de. Lake Bodo. Nokpante pu ahem ladak, ladak ke ya. Langmesen. Hamphang, hamphang. Lake Mantai pu ahem lo de, hanhang langmesen. Wow, langmepik. Ladak ke Rengma ahemtun ahem lo de. Langmesen. ফটো মাৰি দিছে যে। Tiwa. Yo guys, langmepik. A gate ta langmepik. Lake kangpu adim nanti. Yo, langmesen. Lake Dimasa ahemtun ahem lo guys. Lake Dimasa ahem lo de guys. Langmesen. Registration number AS25DC1. Dimasa ahem lo de. Non arlo kelut dam jo. Maharaj lo. Ke Chengburup. Dimasa cheng. Don atum, non abangke neli nangpaklang ponji hala kechitang atum aphan chikimo mate hala dak kardom kardi adim si neli nangpaklang ponpo, lasi nanglangdun bom de don atum, non neli hadak an pali dampo adim an. Arni khor. Lake ili Karbi atum Sot Recho Arnam lo. Sot ta pada pen lo, ladak ke kardom kardi, milur pen chardom chardi. Kardom tang-et lo, nelitum abangke non si nangkeledun amat jo. Ladak abangke karlitang atum amen lo jo. Amen pen milur kai ponlo, mithek kai ponlo, ardom ardi ponlo, mir alek pen pa-i ponlo, ardom ponlo. Lake kethitang atum aphan mate karlitang atum aphan kachikimo adim lo. Labangke Sarsing Teron lo. Labangke Iru Semson Sing Ingti lo. Labangke Khorsing Terang lo. Karlitang atum aphan kachikimo, kopiloma milur pen padap chikimo-et lo, ardom ardi-et lo, nelitum abangke non si nangkeledun lang. Labangke Iru Bonglong Terang lo. Labangke Longsing Tisso lo. Labangke Soisoi Terang. Ke lake Harsing Ingti, lahai atum aphan sitame nelitum ke thekdun longle pin lang, non si asumbi si theklong chot. Labangke Songbe. Labangke CS Bon. Lake a-group pensi chothai lo. Ke labangke Kabon Nilip Timungpi. Lake Iru Semson Sing Ingti lo. Khorsing Terang. Lake Barelong Terang. Lake Raidang Ingti. Karlitang si lo dak an ke, labangke Nihang Rongphar. Ke lake Sarsing Teron, Langkung Habe. Ke lake Chandra Sing Teron. Ke lake Samsing Hanse, lake nelitum arong lo. Karlitang angse lo, dak an ke pada pen kachikimo tanglo. Milur methek pen ardom ardi lo. Lasi non belek adim nangpaklang pon thupo, lasi nanglangdun bom de don atum. Non abang ke main stage nangpaklang ponpo de, nanglangdun non, non dambomlo jo. Ha pu-an pensi dam nangji jo. Non arlo an lo dampo he. Nanglangdun bom de. Suki ma suki lo jo, mo nungve to ke. Ini dun athai masa avelo lahai jo ke. Adim hedi, the frat kelang adim. Sitame lakh lakh arleng dak nangchetongdunji po. Adim ta longdunji ma longdunde ma, lasi nelitum sitame non pen akehonji te mo nungve, panungve kuk anlo athema ne adim cheraidun nangji alote aphrang longdundedet pu mati di. Lasi nungve non pen hedi do-etlo. Mane mo adim joikeji aphan he. Jo nephi an ta sot suki angse lo. Lakh lakh arleng mo nungve an ke dopo. Non ahin ahin pen vangbomlo mati di. Lasi non ako ke avelang he don atum, sitame neli nangpaklang ponlo. Non abang ke main stage nangpaklang ponpo nanglitum aphan de don atum ho, nanglangdun non. Ke main stage lo jo don atum. Ajo si kelang me anerlo ke hedi, arni tur apot thangta avedetlo jo. Ajo lote ekdom alir alam dopiklo. Stage ta thedung langmesen. Kekim ta hedi. Hala ke balloon lo guys, Karbi Anglong Day 2022. Zoom nangvungpipo de ha. Ya. Ato veke neli chiklo si tin kok abang lo. Hey guys, puthot vangthulo, non abang ke nelitum Nothengpi ahem an damji pu, neli sitame arlo an ke lo dam longlelang, non kelang damji pu. De don atum nanglangdun bom tha. Dambomlo jo de. Ulang dam lo ba. Don atum non si jo arleng karlulang, Nothengpi ahem kedamji arleng, charlengpik damloilang jo, helo lang. Ha inglong puchong an mati di, non bai dambomlang jo de, lelelang ho, mo lelo te, neli nangtum aphan nangpaklang ponpo jo. Lele ako pensi lak thu-etlo isi the ta. Chebeng thoran lo don atum jo. Dambomlang arleng hoi. Arleng hoi li arleng pik. Marli nangle chitlo Nothengpi ahem along an, neli non arlo an neli dampo. Kejoi pen lu longle bon anta. Entry do bon. Non nelitum ticket enpo pulo jo. Dak gate entry pinangpo jo. Ano ne anam abang ke. Non si hadak an palelang jo de. Ko-an lo ticket anam ke? Ha? Inut ko-an lo? Inut 40. Itum aphanta nangpitha banghini. Jobu yuko banghini si. Hala ma, pini han. Hala pu banghini pini han. Apu. A ticket nangpipe lang ta. Change thulo jo, 20. Ticket paklang tha. Okay. Don atum arlo nanglo-etlo. Arleng dopik, neli nangpaklang ponpo de don atum. Dak non Nothengpi ahem lo. Ticket ta bang nangthan-etlo. Kecheng pen nangpaklangpo de jo. Lake Nothengpi. Lake Karbi Pimar atum. Okay. Lake so-arloso atum therang kethak. Lake so-arloso atum kaching. Langmesen san. Se karkli adim. Atum non abang ke angsong karlu damji pu, ha angsong an, angsong pen nangpaklangpo de don atum. Non dambomlo jo. Series lo jo. Angsong an kedam adim lo. song lang. Langmepik. Don atum, angsong an nangle-etlo jo. Aklam domepik, dak pen ke nahok ta chichat laplo. Aphrang vanglonglo sitame aphrang ke pan palangmeme lang, tangte lang mati di. Non abang tang-etlo, langmesenlo jo. Nahok ta chichat plinlo. Domepik dak tomon hedi vangpik. Lahenlo, Nothengpi hemlo. Lapen angsong an arlu damlang non, nanglangdun dei. Arlu bomlang jo nonsi. Angsong an dambomlang. Series ke jo. Charting chen ama hedi iphu arting et karlu ta jo. Dak masi charting are, charting are ason tho. Song an lip. Dan ke angsong lo jo, angsong si dolang anta ha. Kutha kan. Angsong. Dolang anta ha angsong anta apa ni arlu damdetlo, iphu arting etlo. Langmesen guys. Nanglitum ta vangtha. Langmepik. Ha, ta ke helipad lo be ha. Mesenlo Karbi Anglong ta. Oh, ta helipad. Dei non vangbomlo, akethe keding atum. So guys, lake Taralangso pirthe lo, neli Nothengpi ahem angsong pensi mane kauthailo jo. Iyar je neli ke phone camera chole jo. Don atum, lake arum lo jo, langmepik. Oh, lake forest. Langmepik di. Don atum, neli video ladak ansi ingtonponkokpo pulo. Lasi neli video langmesen pote like, comment lapen neli channel ta subscribe tha don atum dei. Ningve abangke neli belek a video si selam ponthupo. Lasi non anerlo vlogs abangke lapu-an si neli selam ponchotlo don atum dei ho. Lasi langmesen pulote like, comment tengneri lapen la hala subscribe abangke tengnedetri don atum dei, subscribe ikvek tha lapen neliphan sitame nang support ik tha. Lasi neli video ladak ansi ingtonponkoklo, kardom Karbi Anglong.